Y estas son las cascadas de la Concepción, nada más que ahorita no hay ni más de agua. Pero vean qué bonita está la estructura. No sé si les llamen prismas o algo así, no tengo la menor idea. Pero bueno, esto está en Aculco. Hay que hacer una vueltecita y al rato vamos a ir por unos quesos que están riquísimos. Pura tragadera. Pero bueno, ¿qué les digo? Para eso hacemos ejercicio y en la semana come uno sano. Para el fin de semana romper la dieta a toda madre. Ahí se ven, maestro Charlie D.